Smerovky na hajzli, všetci. Pán, to čo si to rúti po ceste, nevidí nič. Pozor, ide von. 2 roky. Volajú ma jebo z lesa, nie som ale hlúpy predsa. Chodím bosý po ihličí, no a čo mám piči? Narúbem si tucet polien, založím na lúke oheň, na kopci postavím totem. Kto vám toto dneska povie? No kto? Z konárov si spravím týpy, s prutou zasta luk a šípy, s oštepom viem loviť ryby, sem tam príde pocian. Smejú sa mi mestské deti, že som iba hlúpy jebo, ale ja viem bez zápaliek založiť aj vatru. Pojebte si telefóny, aj tie vaše počítače, nech ma s nimi do pivnice na celý deň zavrú. Tisíc podpisov. Petíciu, ktorú podpíše aspoň 100 000 občanov, prerokuje Národná rada. Problémy. Keby som mal krátky penis taký ako ty, nenamáčal by som si ho v hajzli do vody. Mohol by som si spokojne obliec kraťasy, ženy by si naňho nepísali odkazy, že ho mávam priviazaný o nohu na putku, že vajcia mali na brade a žalúď v žalúdku, že zadky som im roztiahol. Ten dodávkar ho nevidí asi. No choď. A broken heart, a silhouette, the final piece of deep regret. What the hell were you thinking? 5 years old, invincible, was so fair till you left home. 'Cause I seem so young in your head, in your head. Putting your borders up is putting my borders up. If you won't tear them down, then I won't tear them down. Pulling your heart away is pulling my heart away. Heaven help me now. Heaven help me now. In the space between the walls, you tell me I'm invisible. Picture myself embracing you, but shaking hands is all we do. 'Cause I feel so
less than my head, in my putting your borders up, just putting my borders up. If you won't tear them down, then I won't tear them down. Pulling your heart away, just pulling my heart away. Heaven help me now, heaven help me now. 'Cause I feel so less than my head. 'Cause I